Bkha bai khe ye bung, ching khe ye cháya nungya khe ye bung pho tongmo. Chung no nangkhruhmo ba panda wo, chung joto kungbara suh le, chung pho phai di. Khnai le joto hinglai na, thannglai na, nangkhruhlai na, pa hinglai na. Ayong, nrao le buktui para ni phi ya, bo para ni mmung le kma hing yagphi khe? Bo para mmung khe Ultasora Bru Settlement. यही विशेष है कि सबको ये खबर फैला दे कि हम तिपरासा अलग-अलग में बंटवा जा रहा है। तो हम लोग यही हमारा मैसेज है कि सब तिपरासा हम एक साथ होके, एक होकर के हम लोग हमारा बच्चों का आने वाला फ्यूचर के लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे। हम लोग मरते दम तक हमारा बच्चों के लिए हम लोग त्यागने के लिए, जान कुर्बान करने के लिए हम लोग तैयार है। तो हम सब thansa होकर के हम लोग कल हमारा अधिकार, हमारा जो भविष्य है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट की कानों पे हम लोग पहुंचाने के लिए कल हम लोग स्ट्राइक पे जा रहे हैं, हंगर स्ट्राइक पे। Bubagra आज खुद हमारा बच्चों के लिए उन्होंने आज जमीन पे उतर के आए हुए हैं, तो हम क्यों ना हम उनके साथ खड़े रहे, उनके साथ हम लोग चले, उनका साथ हम लोग का जान भी, हम लोग का जीवन, हम लोग का जान, हम लोग अपना बच्चों के लिए हम त्यागने के लिए तैयार है, हम गंवाने के लिए तैयार है। तो सबको यही मैसेज है कि हमारा जो तिपरासा है, सभी एक साथ होकर के आपस में हम लोग ना लड़ के, अभी लड़ने का समय नहीं है, हम लोग अभी एक होने का समय है। इसलिए सबको हमारा तहे दिल से यही निवेदन है कि सब आइए, कल स्ट्राइक पे आइए और हम लोग शांति से हम लोग हमारा अधिकार को मांगने के लिए सबको हम रिक्वेस्ट करते हैं, सबको निवेदन करते हैं। Thank you. আমার সবাইকে নমস্কার। আমার যত thansa জাতি, সবাইকে আমার শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা। আজ আমি বিশেষ করে কিছু বলবো না, সামান্য কিছু একটা মেসেজ দিচ্ছি আমি সবাইকে, যে আমরা যদি আমরা ঘুমিয়েছিলাম, হয়তো কিছু জানিনি, কিছু বুঝিনি। আজ আমরা একটা ব্রু সেটেলমেন্ট পেলাম। কার জন্য পেলাম? যে আমাদের মহারাজা, সে এখন খুব একটা বিপদে রয়েছে। আমাদের জন্য সে আজকে কোথায় সে সিংহাসনে বসে থাকে, কোথায় সে তার ঘর, সে রাজা, সে সোনার থালাতে ভাত খায়, আর সে এইসব সব ছেড়ে সব খায়, আর সে এইসব সব ছেড়ে সব ত্যাগ করে দিয়ে আজ আমাদের জন্য, আমাদের জাতির জন্য যে আজকে পথে এসেছেন, তার জন্য বলছি সবাইকে, আমার thansa জাতিদের, আমার মা বাবা, ভাই বোন, বন্ধু বান্ধবী, আর ঘুমিয়ে থেকো না, সবাই জাগো এবং একসঙ্গে চলতে হবে আজকে। Tini yo achung nrao ro wo brouh thung khe thunglaima asuh hor wo nrao thuya cháya khe boro asuh brouh bangma khe nuhmo. Tma ni karon no, tma no tui ye taoh wo nrao boro ma thungmo ni ortho sa sa khnari gari. Ang joto no phung jao. Tini yo chung ro ma thungmo khe, chini ha bagra raja, rangjak ni singhason achouh tongmo, rangjak ni uphai ni khalai bai nai chá tongmo se tini yo le bung lai yo klái tong. Lai yo achouh khe bo le cháya nung ya khe tongmo. Abo le tma bisi bung le khe phi tong. Chung saptui baoh se ong khna ye chung saptui pho joto bung no pa ri yag nai, bung thoi khe chung pho thoi yag nai, bung thoi khe chung pho thanng nai hing chung le joto chung le ma tong jam se, chung khe bipod o, sagor, sagor, ma chaya, ma ya, abo dabi dawa, ma ya, ma ya, ma ya, abo pho ma ya. Hing tong bai chung joto, houhgra, zagra, chrai, khrai, broi, se, tak, chung ye chung ro, akhe ye chounglai ma tong kau se. Aini le asuh no pai ja ha. Chung bura burchouh pho kha dukh khong no tma mi khe ma chaya ma nung ya. Chung pho ongpai tong ou ba chini raja se. Bo ha wo klái ye lama wo bung pho tong khe ba, chaya nung ya khe onar khe tong khe, chung saptui pho, sa pho, chung pho chounglai ye, phai dei chung pho bo raja no phai ri na. Abai yaphai ye, tini ro chung Kananta para, Ultasora Bru resettlement ching yo chung kauthai thainai laruh mchumo khe bo se, chung khupor maimo khna yo khe chini ha bagra bung chini bsa mtui buskang bo bison baoh ye bung praing phathar wo khuikhlai ye, khna yo bung ha wo baihkhlai ye bung lama kasonai, chaya nung ya khe are mi chini bsa mtui baoh ye bung asuh so khe ye pah tiya khe khaoh ye pah no yak kar ye. Tini yo bung chini baoh ye se thoi ni hing ye ha wo baihkhlai tong khe, phai di chung joto boro wo party mungha sailai ya mani, mungha jati sailai ya mani, phai di chini bsa mtui baoh ye, chini bobisot baoh ye, Chung pho phai di, bung no phaing ri na, chung pho dumlai na.